martangi yang mahita dan ini di batana sumurung sensar roha di mana mengaramuti hati-hati do pikiran munam di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Ora semadi kita sanukna atani di batari kita natar surat di mulanya apostol sada ayat sada satu ayat sada iman di pesta pernimotan di hari naik kata Yesus Kristus songno mahabani di mata nunga sidung yakuban ale Theophilus barita na perjuli taringo tu sadhut udal to puda nabi duka Yesus saat rodi ari hait sakna julu dipati ibana marhiti di Purbadia akka apostol nabi nilinay du salpu hapur suhun natinonay di patadda podo diri na mangudu tu na sida marhiti lam tadda ima na pataridahun dirina tu na sida lilingni opat puwari dohot magkatahon taringot tu harajauni di mata. Jadi dinadumu ibana dohot nasida dipatihima nasujadi merek nasida sian Jerusalem sojodo dipaima baga-baga ni amai nabi nigimunai sian aku minna ai do dididiho si Johannes si alai ton di Purbadia do dididiho kamu dan pola piga ari-nari las disukun akana pungima ibana akanin nama padang jogom muma saunari ali Tuhan harajan Israel alai ni nama madok nasida dan rodi hamui boto tahun na mana pasna nabi Nuhu ini amai guru di wasona sakti alai calon munado hagugo onni tod di Purbadia nasonggop tuhamu gawe siti dangit kumahamu di Jerusalem do isadok Judea do Samaria sahat do di kudu tanahku jadi dung didok songoni tarhisa mahibana di panok notinasida dungi diholipi kubumi mahibana sejurut mata nasida ina pinulutun nasida dobe ibana nalawi tubijang nunga jongjong dilabung nasida dua halak parulus namar linang dinang akan nama dok hamu halak Galilea ahama nasai jongjok kamu mamerangi dok pak gijang anggo disusi natarhit sap sian lapung munatu bada gijang narodo ibana sowon dan hidup ibana laho dopak bada gijang imam sahanan donga saha porsiaw di bagasan Yesus Kristus namar goar lam manaik ingodu lam meningkat tuh abek kita deh lam bersemangat jala abek kita songon tujuan cita-cita ning uduta peningkatan hidup bangkit salah satu tujuan dan arah anani di parminggota sadarion na di parmingotan di hana naik Tuhan Yesus sada na tahapor siya'y ya Tuhan na tahapor siya'y dan olam kolam mati alay na luar biasa songon si dua hita songon di mata na tahapor siya'y ro ibana songon colma mati ibana lahu mongko maduks dusata jala dan telu dihamate dan marlak sorok dihamate ibana kola dihayane alai manai muse tuban jang paradihun inganan yakka lapor seyak alan idu na teida di bagas satu tahun nakamang bilang las di parningotan di pesta tasadarion ima asa pangatusyota di bagasa kasitongan ya Yesus naung di baga-bagaw dada songon holan natado rupani holan jolma ibana manang sifat jolma
Alay taida di rentetan nena kenyani mate ehe manai ima sada pagatusin mana saya erga asa nata tusi nata hapor saya si pedue luar biasa. Molo tidak siklus nih salah satu siklus yang belum pernah terjadi. Si mahia halak naung mate jala hehe jala manai itu baru gitu jala pada dengan soholan Tuhata Yesus Kristus sia sudi moro di bareta dia pirang adong lope songon Yesus data hapor sia jala marhiti ido di harana ni Tuhan Yesus tu banua gicang manang tu paradis tu surga na saya tado hapor sia paradi ingana yakan hapor sia alanya ala surga itu sabulot yang ini portio kita kota hapor saya jala tahatindak kedua kamang dota minang separ satu kina kita di portibio napatan na molo tadok par satu kina terbatas paling numasahan tu siap pribadi alai anggo kutata ingan nata tahirimi ima surga jala molo tapayuti musa iya hananai itu kan Yesus tu surga dak kolas sebatas kolan cerita alai namang lipat kiriu di yakana porsea asagabe siti dari Kristus dohot laho ima gabe saksi menjadi saksi di pabohat gabe saksi di Kristus sita di portibio jadi molo mana ibarat itu bagi jang paboto hitari bagaimana kita menjadi saksi Kristus. Jadi mana ini Tuhan Yesus tu pada gijang. Saya taruh kani asa mabeki dari iman ini. Gabe duhon patadapon. Ima kuasun ni Yesus gabe siti dagi hina. Alani dia wakadong sahapor siya. Ido nama saya menarik tidak di berkuta nabadio. Molo di patol khas di son ka damang ko ina. Sada pasu-pasu na belga na taida dakola semacam tradisi di hita ima ananay kuata Yesus Kristus alay mangalihot tu hita sada jaminan dia mah jaminan ini hidup bedero disuruh jauh badusuran na marpayan na marlinang-linang mendampingi akka sisian nai siutut Yesus na pajongjong jalan na jongjong manok noti dia sida Tuhan Yesus Kristus naik turun. Jadi langsung disaksihon na sida. Jadi tugasna ima paingotot akka sisian ne taringot tu Yesus asa unat say jongjong na sida mamirengi do pagnincang alay ikon mamereng tu na humaniya ima dia me gudang naido pe si jami taata gudang naido pe na si hubasata asa unang tarhato to olat tarhato sinalay diliut tu hita gabi ulaw na balga di padok tu hita ima songon pagi songon sisian si untuk Kristus alay ikut gabi songon si tidagi hita kundo apala nabagas taida situ jadi saksi Kristus ulon nau pinasane ala nau digu hito di purbadi hita hidup bener akagani ay marhiti pati di purbadi gawi si tidagi ni Yesus ma akan porse di Jerusalem saat tu selalu bangso manang marga digano adong di portillo anak ini nabi ay bali dan adong benama bay batas holan tu Yahudi mah holan tu Jerusalem mah manang holat tu tanami mah tidak alay tu sudido barita naudi dan dibatasi tempat karena ni Yesus mabaritahon karajaw ni dibata dada holat Tuhan Israel alay tu saddo bangso do saddo marga tu saddo na adong di lia portilyon ay sada duhita sadu ido na tidak na menarik di
turpukon nung manaik tubado gicang. Tidak ada lagi batasan. Dungi natai da muse dung tarhisat Yesus di panok no jak kasisiani jala huli mah sedna sia dan pola betu suku-suku rata wahado dalam na Yesus terhidat tu lagi cap napatan na pola ige beta sukun tu pandita mananga tu manangisi perpani alai unang lilu hita molope da pola tasukun ada tu milu ai ha homo ni jahu bado batu do salu di palos jahu bado akasisian nang akan atoropi marni ha homo ni imaguk ni hamuliau nama sa diinganan nama saya sonang do pakilaran akasisian akan atoropi marni dan nama saya tilu nasida do Yesus na lautu bado dicagi jaradang di boto nasida na jong di labu nasida dua halak baru namar minang mana tidak dia isapuli molo tai dari sida patan na hala dua hala na ke baju namar dilanang ima perdi surugo nalahu paingot na toropi asabor hat na sida mulak manguluti ulau para sirohauni ulau nang di gaso ni Jesus ima dia isapuli di paingot na baju namar linang na perdi surugo do na sida nampe masa sonang marina sida marina hamudan alain yang mula menen sida se muli tu portibion lahu pagulahu sepersun ibata alani dia makadongan los ido ga bisa ada nang pegang tu kita lega bisa ada ulau nabalga asa iknotot tado molo tahisa Yesus tu badagi jala ro ibana muse odo ga bisa ada tu kita maka jaminan asa pasido do hita law manguruti ulawon na pinasani kata Yesus Kristus kita ala nema hari kotto unang mamardalu je hita mabay nakanauli unang mamardalu je hita babayin dohot manuat to kata ni bata unang mardalu je hita makubasi mabaritahon nang morang lu Jesus manaluhon hamat yani jana ulon na balga muse dohota ima ulaw pabuahon ng manay Tuhan Yesus Kristus ma ulaw na balgay itadikon portibion alay nang nagabi tadikok kita asa mabiyat daw alay tongdo di guhiton di porbaliya hita diyo dihon to di porbaliya hita di tongdo di do nakagani su jala rodo marhiti to di porbaliya atau gido noeng nasa tuita asa ubinay muruta molo ditabari tahun hamuda di Jawa marhite akan namasa jalan atai dei bisa ada jamitai mulai ajarat tadongata melaho marsitutu Tuhan Yesus Kristus jala mangkuhi mulu lagi Tuhan tonti purbadia na perpulima akka amang dotta minang naima dilihat kita belum nabalga ima semangat baru laho marabarita nauli semangat kita taingok makamang dotta minang di bagasan perdalanan ning lutor doho semangat tay bisa ada semangat may mencami tahun doho makatindakon di bagasan pangaradiota jalan di bagasan padidangota tu ido no bagas na pinangido ni tupukose kita asa takas dapat tuluhon jalan mamulahon parsuron na tapos siya ay manang manay Yesus tu banagicang sa datad na bawal ng talo do hamatyan ni ibay Tuhan ta tong taulahon ma daw parsuron ni lahat dakom ma Yesus na hehe jala nang manaik laho para dihon inganan kita amin muliati madiho adi Tuhan yang dipegang Tuhan mari kita hatam amin